Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buka jendela di waktu pagi, lihat bujang lagi ngejemur. Alhamdulillah kita ketemu lagi dalam keadaan sehat dan panjang umur. Kali ini saya mau mantun masalah ngerayu. Orang Betawi tuh kok masa ngerayu nomor satu. Jangan kata yang muda, yang tua juga soal rayu luar biasa. Rayuannya biar kayak udah ditolak, terus dia pantang mundur. Pantunnya begini. Cari udang, cari di kali. Pakai jala di pagi buta. Sejak memandang pertama kali, abang telah jatuh cinta. Dan tuh kagak mau, udah nolak. Kan abang udah punya nih, bang. Gak ada masalah, saya udah punya bini. Buahku ini ditimpuk batu, jatuh ke bawah diambil orang. Abang punya bini kan baru satu, bini dua kan agama nggak ngelarang. Tuh. Jawabannya. Dikata lagi tumpuan. Abang kan udah nggak kerja, bang. Apa jawabannya? Tenang aja. Buah anggur di atas meja. Kalau dimakan banyak vitamin. Biar abang nganggur nggak kerja. Tapi kontrakan abang udah ngejamin. Nggak mau ngalih orang Betawi. Ada juga di Ngerayu. Ke Jatinegara beli baju batik. Batik yang kepilih, yang kembang-kembang. Di antara perempuan cantik, cuma ada yang ada di hati abang. Ya elah tuh rayuannya. Iya kan? Tuh orang nggak percaya, tetap dideres. Apa katanya? Petik-petik buah pepaya, pakai galah ambil yang muda. Kalau adik kagak percaya, ambil pisau belahlah dada. Tuh orang Betawi, pinter soal ngerayu dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.